Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, ʻoia rā, tei ʻō nei tātou i te ʻoire nō Arue nei, i roto ia i te faʻanahoraʻa faʻaineineraʻa i te mau tīteti atoʻa nō teie māʻitiraʻa e haere mai nei i mua ia tātou, e te mea tei mua atoʻa o te tahi rave ʻohipa nō roto mai te pū a te CFI, tā tātou ia e uiraʻa iāna, tōna iʻoa, ʻia ora na. E, tō iʻoa ʻo Jean. E tō père, e Laihi. Mea rave ʻohipa ʻoe nā te CFI, e ʻua tonohia mai ʻoutou i ʻō nei nō teie faʻanahoraʻa, ʻūraʻa te mau tīteti i roto. E, ʻae. Nō roto mai mātou CFI, mea māʻiti mai mātou. E aha rahiraʻa ʻoutou? E, 20. Nā, 200. 200 rahiraʻa ʻoutou, ʻo mau feiā ʻāpī i māʻitihia mai, nō te haere mai te ʻomoʻomoraʻa teie mau, i atoʻa roto te vihirata. ʻAe. ʻAe. E. E aha te manaʻo nō ʻoe te faʻanahoraʻa? E, mea huru. E, mea huru, e, terā rā, mea ruru i tō pī. ʻAe. Haʻamata ʻē nā mai ʻoutou, e aha te hora ʻoutou e haʻamata mai i te poʻipoʻi? E, nō ananahi tāte mātou haʻamata ra. Te mea tiʻa i oti. ʻA tiʻa. Te haere noa ra. E, te hora ʻoutou faʻaoti te hei nō te ʻomoʻomoraʻa? E, hora 5, hora 6 paʻi. Ananahi atu, hoʻi faʻahou mai ʻoutou. Terā noa, hora 7, hora 7 haʻamata. E, haere roa 12, pāpaʻi, oti tāmā, nē, ʻo hora 1, haʻamata faʻahou. Haere roa hora 5. Hora 5, hora 6 faʻaoti. Ça va. E te ʻohipa rahi, ā? Ā, ʻaita. ʻAita. Mea huru. Māuruuru. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.